Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ena yago ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas Scan and Win. Exciting prizes this Diwali. Nikua sa ika29 ni siga ni vula o Okotova. Sa vo ga vei kedaru e rua tale na siga. Right. Me daru sa na vakamoce kina vula o Okotova ka kidavaka na vula i cagilaba ena noda vanua. Donu. Na vula o Noveba. Qo na itokani Rocks Tabuta, Ouch Mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au na vakabula tu mada vei ira eso era vakauta tu mai na yacadra. Me da ra dau nanumi tu yani. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu keitou sema sara tiko ni qo Hastings, Hawke's Bay, mai Niusiladi. Lose toka ga qo ena neitou bar, na yacana na Malekata Bar. Wow, wanted. Boys ni Lomaiviti, ratou na turaga ni Ovalau. Dou bula mataqali. Na Ovake, Brown, o Eddie, o Isoa, io, kei Levani Ramokoi, io, Batiki, Mamaca, i Andrei, turaga tau, Ratu Seva. Sega ni guilecavi kina o ratou na boys ni Gau. Dou bula. Dou sa bula vinaka tale ga na turaga na loma ga ni taxi na LT 3726, gole tiko na Nausori. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ni na yakavi vinaka nikua vua na draiva kece sara. Mai Ba Lautoka, Ba kei Ba Tavua. LM, LM. Ena LM 439 o Powasa, LM 329 o Pauliasi. Right. LM 373 o Manoa. Kei na LM 422, io, o Onsi, kei na LM 372 o Madha. Bula vinaka tale ga LM 371, Peniasi, LM 325 o Vunikai, kei na LM 339 o Peni Ratu. Ni bula. Bula vinaka mai na loma ni minibus na LM 331 o Tarzan. Bula vinaka Tarzan. Tamata vakadua bula, qo ni sa lai draiva minibus tu e dua ka dau liliga na walai ena loma ni veikau. Mai veikau ki loma ni minibus. Bula vinaka LM 331 o Tarzan, LM 219 o Jagdish, kei iratou na kena loading boy o Suni, o Timothy, o Mono, Nalu, kei Samu, mai Lautoka. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Awa! I vei mada o tacimu? Na tamata lajilaji ka lailai qo o taciqu. Io. I taci. Io, kerekere, vosa vei koya. Vosa mada vei koya. Na cakacaka e tiko na kena lawa ni cakacaka. Qo e sega sara tu ga ni matata na nona tereqe mai cakacaka edai. Ni tukuna o koya na siga nanoa. Io. Na nona siga ni sucu, ena celebrate-taki tu e dua na macawa. Au vaqo, e cava o iko luvei Charles? Au kila e rairai uvuci se qai uvuci beka na nona kadrala ni siga ni sucu. Ia taciqu, na celebration ni nomu siga ni sucu, marautaka tu na sa yabaki 30 sa oti. Io. Ena siga Vakaraubuka sa oti na cakacaka. Qo na kabani. Io. Me mai caka na cakacaka. A baci rogoci kedaru tiko mai vale qo i lolomu. A baci tukuna ga koya me voleka tu vei kedaru me a dua na iroba. Bula vinaka tale ga, au na vakabula tale tiko ga ni Savarakareka ena koronivuli ena Saint Bede's College mai Savusavu, o Mister Jitoko, io, Balaisuva kei Mister Serusi Vakaloloma. Sa vakabula tu yani na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Tukuna o tacimu ni yadra koya na 3 na mataka lailai. Io. Sa qai saga koya me taimutaka na veimama ni va me lako na transport me mai vakacabe siga. Ko nona yadra ya ka ko qai kabulu. E yalovi koya o tiniyavu. Au vaqo ga qo, baleta ni osooso na vale na Vakaraubuka na nona siga ni sucu. Sa qai mai soli na loloma na 3 na kaloko mataka lailai. Nona bobo o taciqu qai guilecava tale ni me yadra ni sa qai na transport. Io. A mani sega ni rawa kina ni gole mai cakacaka na mataka lailai nikua. Mai calata tale ga na iwase na gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei iko taciqu ni mataka. Vakaukauwataki iko mai. Mo yadra toka na mataka lailai, baleta mo rawa na qai mai cakacaka. Io. Na celebration ni nomu siga ni sucu sa oti makawa. O nomu daku ya, marama ni Kadavu ya, qarauna tiko na marama ni Kadavu qori, Demis. Io. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sa susu tiko na job ena yakavi nikua, vodo tiko na minibus, na taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina, o sa qai tiko ki vale. Smile tiko. Ni sa suka na job ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka tale ga na luve i Viti, o ni dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. O ni dau sema tu mai vanua tani. Right. Toboki iko tu na kaukauwa vaka internet. Io. Sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Kei na Viti FM YouTube channel. Donu. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Kakua ni guilecava na veiwekani, download taka na nomu Viti FM app ena nomu talevoni. Ke iko na rawa ni saravi keirau ena Viti FM page, o rawa tale ga ni o vakarorogo mai kevaka iko sega ni access ena internet. Kevaka iko se bera mada ga ni se like taka na Viti FM page, like taka na Viti FM Facebook page, ka add friend tale ga mai kina me rawa ni keitou accept taki iko. Qori. Mo na rawa ni dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ka vakabibi na marau vakalevu o Punjas ni ko share taka na neirau live. Baleta na turaga qo, qo sa baci tasi vinaka tu mai, baci toro mada qo. O dua au na toro veisiga. Ya, raica. Ya. O iko? Au na qai toro na gauna ga iko sa na tukuna kina toro. Kila vakadua na gauna iko a vosataki au meu savasava. Io. Au sa qai vakavulica tiko na noqu bula meu sa na dau samaki au. Baleta me rai mai o neitou na niu sa biubiu mai na atuba mai Amola Street. Ka koya tata. Lesu ale mai vale. O iko toro ga i kere. Mo lesu tale i vale, cava tale mo lai cakava? Ai, e tiko na itavi me caka, na veitutu, na lobi ni tutuvi na lokoloko. Dua na ka au sa raica tiko na veisiga qo, na oso ni basi. Ka dina. Na oso ni basi, na qai mai cakacaka, na oso tale ga ni basi vei ira na gonevuli. Ena gole mai cakacaka, au na veitarogi iko, ouch. Kevaka iko sa dabe tiko na loma ni dua na basi. Io. Iko sa dabe tiko na dua na idabedabe. Oti ya sa oso sara tu ga na basi. Io. Qai vodo mai dua na gone yalewa. Gone yalewa sa rairai vinaka sara, vakaliku, kai Kadavu. Vakaliku lekaleka. Dua na gone yalewa ni Kadavu. Io. Rairai vinaka, vakaliku lekaleka. O iko na tu cake me dabe o koya na idabedabe iko dabe tiko kina se? Au na vaqo vei koya, rogoca e noqu itau. Daru sa na vakamuria na lawa mai Samoa. Iko sa rawa la ni tene. Na basi mai Samoa. Io. Ni sa oso vakacava na basi, era na tene ga, sega ni dua ni duri. Au sa lesu mai American Samoa. Au donuya dua na gauna au curu na basi. Io. Au kurabui ka galu, au voleka sara ga niu ciba loma ni basi. Ni sa dabe tiko dua na tagane? Sega, kerekere. Ni sega ni dua e duri. Oi. Era veitenetene sara tu ga na tamata levu, tamata lalai. Au sa kerekere iko, i gone yalewa ni Kadavu qori. Sa kua ni soli vei iko na idabedabe. Daru sa mai bai toa vata ga. Oi, mai Samoa na vodo basi. Io, io. Sa tu ga. Qo na ka dina, tukutuku dina sara. E tabu na duri. E tabu na duri, rawa ga ni o tene. Oi lele, vakacava ke sa oso toka sara veitenetene tu ira na qai dua na idabedabe me sa dabe tu ke dua na kai Samoa, tamata levu. Io. Me turaga. Io, me turaga. Na tukuna vei koya, vaqara tale dua na boy. E, vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. E, vinaka na Punjas Scan and Win. Exciting prizes this Diwali. Vaqara tale dua na boy. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Right. Ouch. O ira na dau vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu mai tai. Io. Mai valagi. Dou bula. Duidui tu na gauna ni nodra vakarorogo. Ka dina. Ni duidui tiko na gauna vei keda i Viti vata kei ira. E so vei ira mataka lailai tu na vanua. Qori. Au na vakayadra tu yani vei kemudou mai UK. Dina ni mataka lailai tiko na vanua na yasa ni vuravura qori. Vei keitou e Viti sa oti toka na 6. Io. A voleka na 7. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Au na vakabula tu yani kei na vuvale na Rabeta. Bula vinaka. Mek Rabeta. Bula vinaka tale ga marama naita Mere Bai Rabeta. Isa. Kei rau na gone rairai mataka lailai tiko na vanua. Mai na yasa ni vuravura qori mai UK, voleka tiko na laki vuli, voleka tiko na gole laki cakacaka. Dou bula. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena mataka lailai edaidai mai na yasa ni vuravura qori mai UK. Au na vakayadra tale tiko ga na vuvale nei Mosese Tekei. Io, waraki au mo oti, au sa qai ona iko. Kevaka iko na raica na mape levu kei UK, na mape kei UK. Io. Dua na boto UK sara i ra, io, e tiko kina dua na taoni lailai, na yaca ni taoni qo Cornwall. Cornwall, io. Na Cornwall qo, na vanua o ratou susu mai kina na vuvale na Matavesi. Right. Sam Matavesi ga Flying Fijians. Io. O ratou a sucu ka susu mai na taoni lailai qo mai Cornwall. Sa dina. Au na vakabula tu yani kina vei tavalequ Kusitino Lewere. Bula vinaka. Bula vinaka tale ga marama mataqali Sera Lewere vata kei John Bob. Ei, sa. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka. Ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na yasa ni vuravura qori. Au na vakabula tale tu ga yani Switzerland. Dou bula vinaka na veitinani, o Mark kei Andy Signa, ena veinanumi ga mai vei nodrau nana, o Mita Signa. Isa. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, sa vakabula tu yani i Switzerland. Rairai mataka lailai caca tiko na nikua mai Switzerland. Eratou, au sa vakayadra tale tu ga yani kei na vuvale na Signa. Ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na yasa ni vuravura qori. Na vuvale nei Mosese Tekei kei Atece Tekei kei kemudou na tavalequ. Dou sema tale tiko mai UK ena mataka nikua vei kemudou. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ka vakabibi vua na ganequ Amali Roko Masima, vakawati koya na Maluvau. Voleka i Vaturua. British Army tiko na watina, bula vinaka vei rau na vugoqu. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Viti FM 92.2 FM. Levu tale ga era dau tukuna vaqo, era sa message tiko mai Viti. Io. Kemudou sa vakabula tiko ga vei ira na noda ra tu mai valagi. O keimami na tu qo i Viti, raica, o iko kevaka o kemuni na ka dinadina. Kemuni Dredre Ga Mo Cegu ni vakarorogo tiko ga i Viti. Io. Ni send-taka mai na yacamuni kei na vanua ni vakarorogo tiko kina. Io. Qai vakauta mai na Viti FM Facebook page. Se cava na yacamu vua na Facebook? Na yacaqu? Na yacamu vua na Facebook? Na yacaqu na Facebook na Roko Tui Veikau Nabuta. Roko Tui Veikau Nabuta. Io. Lako ga na Messenger. Right. Roko Tui Veikau Nabuta. Qai biuta mai kina na yacamudou. Me dou nanumi ena sere vei kemuni na vakarorogo tiko na noda vanua. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tu mada vei Kathy Singh. Bula. Sema sara tu qo mai Sacramento, mai USA. Bula vinaka Emosi Rogaimuri mai Sydney, mai Australia. Right. Ko na turaga ni Daku mai Tailevu. Bula vinaka Taivesi Late, turaga ni Vatu Korosia, na vua kece mai Naitasiri. Sa. Na vakabula tale tu ga ni vei Vena ia Atonia. Io. Na turaga naita. Bula. Mai na Matakula. Baravi mai Nadroga, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei Waisea na gone ni Lau. Bula. O Iosefo Bosa na cauravou ni Namosi, o Rusiate turaga ni Tailevu, kei Junior Vuli, Kola na manumanu ya mai Drabuta. Sa ka keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na siga ni sucu nei Demesi. Io. Se marautaki tiko ga. Siga Vakaraubuka sa oti nona siga ni sucu o Dems. Sa tukuna o koya na siga ni sucu qo. Na siga ni sucu qo ena marautaki tu me dua na macawa. Ena qai cava sara beka ena gauna sa kacabote kina na rokete ni Diwali ena siga Vakaraubuka qo. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu taciqu Simeli Nacika. Io. Vinaka vakalevu brother na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga yani i Marisco. Vei ratou na Marisco Boys mai Niusiladi. Vei nei liuliu o Den, o Ratu, o Pita, o Iso, o Taivesi, o Gebi, o Moka, io, o John, o Sai, o Dere, o Ilikana, vata kei Steina. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai qori mai na Marisco Boys mai Niusiladi ena Dredre Ga Mo Cegu. Siliwai na me, kena sere. Kevaka mo na tukuna vaqo vei iko, ouch. Iko kila mada na sere ya? Io. Vakavavalagitaka mada na sere qo, Sili Wainame. Sili Wainame. Sili Wainame. When a goat take a bath. Kevaka kila ko na sere ya, ko sa laki taura na sui ni noqu ivola. Who took the bone of my letter? Au talanoataka mada dua na italanoa, e? Io. Who took the bone of my letter? Dua na turaga ni Lau. O koya e vaka canteen tiko mai Lau. Qo rogoca. Koya sa qai dau ota nona iyaya ni sitoa mai na dua na supermarket levu i Suva. Io. Ka dau ota ga mai, biuta mai na nona order. Qai dau qai na waqa ka tara me sa vodo ni kina na iyaya. Io. Ratou na supermarket levu qo. Malo, e? Ratou qai dau lai vakavodoka ga na loma ni waqa me qai vakau vua ena yatu lawa. Right. Na ilavo, na ka taucoko, na order kei na kena ilavo ko sa dau vakau mai liu. Dua na siga dabedabe toka ga mai o koya mai Lau. Raica o koya nona canteen sa vaka me lala. Sa gauna ni order qo. Io. Sa qai biuta o koya na nona list me sa vakarau vakau mai Suva. One bag flour. Io. One bag sugar. Io. One bag rice. One carton tin tuna. One carton tin tuna. One carton Real Life. Ko na yaya ni canteen. Io, na yaya kece ni canteen. Io. Sa vakarau vakacavara sara ga ko na nona order me sa saini ra. Qai nanuma o koya, sa voleka tu qo na siga ni sucu. Io. Sa voleka tu qo na vakatawase. Ira na gone era dau taleitaka na vakacabotetaki rokete. Io, io. Sa qai vavakasamataka o koya, na cava na yaca ni rokete kacabote? Io. Vavakasamataka o koya, sega vakadua ni nanuma rawa o koya na firecracker. Sa qai nanuma ga o koya me sa na biuta mada ga na cava ga sa nanuma toka mada ga me biuta ga vua na shopping list. Io. Sa qai otioti sara ni list ira, sa qai biuta kina o koya. One, me ko via otataka sara o koya me dua na kateni na rokete kacabote. Sa qai biuta ga o koya ira, one carton rocket. Io. Qai bracket tale vaqo. Ia me cegu. One carton rocket, in bracket, ia me cegu. Baleta kevaka na kila o raica o taukei ni sitoa i Suva. Ke ca kauta ni dua na rokete gaga, e? Ke qai kauta ni dua na rokete laukana. Kateni, io. Sa qai biuta ga o koya ira, na iotioti sara ga ni list ira, na nodra rokete. Ni vakacabote rokete na gone mai na koro. Io. One carton rocket, io, in bracket, ia me cegu. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and win exciting prizes this Diwali. Na Dredre Ga Mo Cegu ena VTFM. Cepu, cepu, cepu. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and win exciting prizes this Diwali. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, Ouch Mama. Sa kida vei kemuni na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina na yakavi nikua. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na luveda Form 7. Io. Nodra veitarogi tale nikua, karua beka ni siga nikua, sega ni macala pepa cava nikua. Io. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na luveda. Ni o ni qarava sara vakavinaka na nomuni pepa ni veitarogi, ni o sauma vakavinaka sara na taro. Vinaka. Ena nomuni pepa o ni a dabeca nikua. Na pepa ni veitarogi, na gauna sa dau soli kina vei iko na 5 minutes to read your question paper. Tovolea mo wilika na taro, understand taka na taro, sa qai ra sauma na nomu isau ni taro ena nomu pepa ni veitarogi. Kakua ni o vakatotolo wale ga. Kakua. Kakua ni o vakusakusa, de lakolako na sauma vakaca na nomu pepa ni veitarogi, ena qai laki cala ena gauna sa makataki kina. Au na vakarorogo, vakabula sara tu mada ena yakavi vinaka nikua e Midlands. Midlands mai UK. Io. Bula vinaka Junior Laqere, na cauravou ni Vione mai Gau. Bula vinaka. Edward E, Siberia Vatureku, Kalabasa. Bula vinaka. Bula vinaka Seta Raikoso, na cauravou ni Naitasiri, vata kei Peni Babitu, na cauravou ni Kubulau mai Bua, meu bula re. Sa keitou loloma sara tu yani vei iratou na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, Denisi ni tiko Mika. Io. Se o Voliti Vuravura, warai tale tiko ga ni tiko na tamata Somiji Lele qo Demesi. Io. Sa vakabula tu yani vei kemudrau na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na iloloma ciri yawa yani ena noda vanua ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga na sema tiko qo mai Montville, io, Sunshine Coast. Keitou dau sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga taucoko sara. Keitou dau vakarorogo tu yani ena yakavi nikua. Keitou sa vakabula tu yani vei kemudou kece sara. Bula vinaka, bula vinaka. Kei na veinanumi tale tiko ga vei iratou na gone mai na Buli mai Rewa, Ameniasi Sivoi Navatu, Naqalotu Yawe mai Kadavu, kei keitou na gone yalewa Losalini Dibole Mali mai Macuata, kei na vakanuinui vinaka mai vei Ameniasi Koroituku mai Gunu, Naviti, mai na Yatu Sawa. Sa vakabula tale tu ga yani ena loma ni koro vakaturaga ni Dodomo i Togovere Rakiraki mai Ra. Vei kemudou kece sara na veivuvale, na iVacabe, Matasawa, na Malolo, vei kemudou na Varavudi family. Vinaka vakalevu. Dua na ka e? Na kremtaka tu so na vuvale va e? Pe qo na veivuvale kece mai koro ni Dodomo. Na koro ni Dodomo mai Togovere. Dou bula vinaka nei Amo, vei kemudou kece sara na nei, dou lako yani. Sega vakadua ni ra dau, ni dou lako yani ra dau kauwaitaki au. Niu sa dau qiro neitou na, Tinai Debora. Ina, sa varu lako yani qo tamai Debora. Oi, me dau tukuni rawa na itukutuku. Sa qai sara na dina ni cava ena siwa. Me ra dau lai saga mo lako yani mo lai kana ika. Na ika uro. E vakacava na siwa? Lako lai siwa. Vata la vodo ose. Dua na gauna au qai lai siwa vata iratou noqu nei. Au dau lako yani ka ratou dau kauti au na veivanua ni siwa, e. Ni o kedaru tu ga qo i Newtown na Jack Vo na cava soti, e. Kila ni ko siwa, iko na dre mai liu, e. Ia. Ratou qai kidacala na loma ni wasawasa sara ga i loma. Ia. Vatu ga vaqo na ligaqu liu, au qai dre muri, sa ia mai dua na gunu. Ei, wara na kotikoti ni kau. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Ara na yadra, mai na loma ni koro vakaturaga mai Togovere, Rakiraki mai Ra, au na vakabula tale tu ga ni Draunici. Io. Dou bula vinaka mai na Naivuvuni. Naivuvuni. Vunitogoloa. Na Rewa. Naivuvuni qo na koro ni kana ika. Qori, na bati ni koro kece ratou bati ni baravi. I ka warai vakadua ni cala ke ko wavu ke na koro. Dua tale ga na koro mai Ra, na Rewa, e? Na Rewa. Na Rewa, io. Naivuvuni, ni sa bula vinaka. Na raki mana mai Rakiraki koro. Ni ko pasi ga i Rakiraki, taoni, o na dua ni Vitawa. Io. Oti ga Vitawa ena yasa ni baba ya, na Rewa toka i ra vaqo. Na Rewa sa qai Naivuvuni, Vunitogoloa, Togovere, sa qai o Draunici, Rabulu, sa Tavua sara yani. Che, ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na yasayasa qori. Au na vakabula tale tu ga vei tamai Vani. Qori. Vata kei tinai Vani. Rau sema tiko qo mai Malaki Landing. Ena yakavi vinaka nikua, daumaka tu na qaravi ni tavi mai na wavu mai Rakiraki, mai na Malaki, mai Ellington, Malaki Landing. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Dau siwa na qase qori. Dua na qase dau siwa, na gauna na vasu ni qoma. Na qase qo. Au kila koya lakovi nodratou na tale ga ena dua na tauvuto ko ara takani. Au sa vakabula tu yani ena loma ni yasana vaka Ura Gora. Au dau turaga na Tui Navatu. Dau taleitaka mo dau muria na gaunisala na Kings. Vakadua. Mo dau siro mai na loma ni yasana vaka Ura Gora. Pa, na Viti Levu Bay. Qori, mo raica tu na wasawasa. Na kena wasa, na vanua taucoko ya. Dua na kona vanua rere vinaka na loma ni yasana vaka Ura Gora. Au na vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko qori mai Oilei, vei na cani Yaqara. Yaqara. Mai Yaqara, bula vinaka na loma ni yasana vaka Ura Gora. O ni dau sema mai na Viti FM 92.6 FM. Io. Sa vakabula tiko yani na loma ni yasana vaka Ura Gora, ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai keri ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Isa, so na gauna dau lako sobu tu i kama me qai dau caka na gunu yaqona. Ra qai dau aim-taki au tu ira na lala cauravou tavalequ mai Togovere na bilo lelevu. Sa ra dau kikitaka tu ya, au sa dau rogoca na voqa ni neitou na, o na katuba leka ni au voleka toka na hall. Tamai Tebora. Io. Ya mai me davo. Me davo. Au sa qai ka dau cakava. Se me macala qo qai. Sega, au sa mateni tale qori. Au sa qai dau cakava, au sa qai dau cau ira ga i tuba ni dau dabe sara tu ga mai yasadratou na turaga. Mo dabe sara tu ga mai cake? I sa na vaqo, sega i cake. Era tiko ira na momo. Sa dau vava tu, sa dau rogoca na voqa ni domo, au kila. O ratou na tavalequ qo na vakamatei au loma ni hall ya. Qai ratou qai kidacala me ratou rai mai. Au sa tu tale loma ni rumu. Rumu tale vale? Rumu tale vale. Qai ratou kacikaci yani. Au sa kamoko tale tu. Kena marama. Na Dredre Ga Mo Cegu. Au sega ni macala sa talanoataka oti na turaga na italanoa qo se sega, na imatai ni gauna rau a sota kina vata kei tinai Debora. Qai namaka na kena wasewase tarava. Rau a sega ni sota i Viti. Qo na italanoa vakadodobula qo, o koya qai, o koya lai fix-taki nodratou na mai vanua tani. Rau a toboki nodratou na mai vanua tani. Rau na qai rogoca ena segment ka tarava. Na iveitokoni vinaka nei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Daru vakabula mada vei noqu momo, davo tiko ni davodavo ni tauvimate mai na Lot 17 Vesivesi Road mai Kinoya. Io. Koya na gauna oqo, na vakarogo retio, ko ga ya, e sega tale na retio dou on me qai dou lai biu toka. Io, me na qai vakarogo toka i muri. Noqu momo, ni sa donuya na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu qo. Tukuna o koya e dau luvata sara ga na wawale, na oca ni tauvimate vua. Io. Na retio e sega tale ni biu mai vaka ya. Na retio ya dau ka lailai toka na nona retio. Io. Retio ya dau raravi sara tu ga daligana qo. Sa qai dau vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. Isa, bula vinaka Momo Akuila Vagaji. Io. Au sa vakabula tu yani vei iko ena yakavi vinaka nikua. Veibikai tiko na bibi ni tauvimate. Io. Au sa tukuna vei koya na macawa sa oti, keirau lose sara dua na yaqona me keirau sa gunu yaqona. Sa tukuna neitou na, "Oi ko, o kua ni vagunu vei tamaqu tiko vua na yaqona." Au vaqo, "Raica, na cava o cata kina me gunu vei tamamu na yaqona?" O koya sa bula. Io. Au sa tukuna qo vei koya, o koya sa na gunu vei dua na bilo. Na ka vakatusa na gusumu ena bula. O koya sa na sega ni na qai tauvimate tale. Vinaka, Mike. E sa na bula vakadua mai na nona tauvimate. Ia. Qai raica qo sa dua na veisau levu. Io. Sa raica o neitou na mai vale, o koya sa rawa ni lade ga mai na loga, vakadaberi koya ga na nona wheelchair, kauti koya ga vakataki koya e vale ni vakacegu. Vinaka. Lesu tale mai, mai davo tale. Au vaqo vei neitou na, raica. Koya sa na sega ni na qai tauvimate tale. Sa na bula vakadua mai na nona tauvimate. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Momo Akuila Vagaji. Io. Ena nona idavodavo ni tauvimate mai na Lot 17, Vesivesi Road mai Kinoya. Sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka. Au na via kere vosoti tiko vei noqu momo, au vakabauta niu lako ena Siga Tabu qai tarogi au, au sa leca tale mai. Io, ko e qai via taba sara ga o koya vata kei au. E tarogi ko o cei? Au na qai yani dua na gauna. Au vaqo, e, gone, au tsimama. Ko qai via vukea ko me kau mai na talevoni me taba. Sa au ni vakanadaku tale mai. Dua tale ga ni vakarau ni cakava mai ena Siga Tabu. Ni curu mai vale, ni mai dabe. Warai, au madua sara la ni dou sa tu mai vaya. Sa caka sa tu ga na vakasigalevu, mo dabe sara ga mai mo. Warai, ni o nodratou na gone, ratou vodo tiko, ratou na gone. Ratou vodo tiko na motoka? Io. Au sa leqataka ga de au na qai dabe ya. Ka cau wele loma ni mukana toka. A qai kidacala sa rolotaki na taia ni lori. A sa kidava sara tiko ga au qo sa nene tiko na lewe ni rago. Au sa vakavinavinaka tale. Momo, dua na gauna na lako yani, dua na lai taba i vale qori. Au sa vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na vica na macawa qo, na loma ni yabaki qo vei neitou na. Veiqaravi. Dua na veiqaravi levu sa cakava tiko koya vei au mai vale. Vinaka. Ka na nona dau yadra vakamataka lailai, caka na kequ katalau, sa qai dau saqa tale ga na kequ ivakasigalevu, caka vakavinaka sara mai vale na kequ ivakasigalevu. Meu dau kauta mai vale ni Jiova. Kila sa dua na vakasama vinaka qori, ira na vasu na wekada. Io. Era kau ga mai vica na roti, e? Na nodra dau saqa. O na raica e dua na vasu ni vodo tiko mai na basi na mataka lailai me qai mai cakacaka, sega ni yali vakadua e ligana dua na pasala roti. Vakadua. Au sa dau tukuna tiko vei neitou na nona gauna ni veisaumi. Au kerea mada dua na $50. Vakasara qo, me $50 ni cava? Warai me lai saumi mada kina noqu dinau i vei valenikana vei aunty. Oi. Sa qai dau tukuna o koya, raica, sa dua na ka na vakalusi lavo o cakava tiko o iko. Mo lai kana tiko i valenikana me dua na macawa vaqo, 50, 60 na dola me saumi tiko nomu dinau vei aunty. Vakacava me sa vaka ga qo? Sa na voli ga mai na kakana. O vinaka. Na ika, voli mai na yaloka, na ka taucoko me baleta na kemu ivakasigalevu. Sa na mai tu ga i vale. Au na yadra vakamataka lailai. Io. Au na cakava na kemu ivakasigalevu, na tawa na container. Mo lai kania ga na kemu ivakasigalevu caka yani vale. Kua tale ni o lai vakalusi lavo tiko vei aunty. Sa dua na vakasama vinaka. Raica na kau suru. E, loma ni vica na siga na macawa qo, na macawa sa oti. Au donuya mai so na ika, dua na kai au a tovolea nona cakava mai na marama ni gauna qori. Waiko. Se toka ga qo na noqu, na kena tei se mequ. Totoka vou na kai mai. Na kai sara mai na vatu ya, ka lelevu dina. Au na vakabula tiko yani vei ira na gone turaga na Roko Tui Toga. Bula vinaka. Kei na nomuni vuvale. Dua na siga au na qai lesu tale yani na koro ena vatu ya, au na qai lai gunu yaqona yani vata kei kemuni valelevu. Sa vakabula tiko yani na itikotiko vakaturaga mai vua na gone turaga na Roko Tui Toga. Au a gade tu na Siga Tabu sa oti na vatu ya, lai grog tu. Sa au rogoca sara na itukutuku ni sa rogoca mai o Roko Tui Toga ni niu tiko i kea. Io. Sa vakarau ga gole mai qori o koya me gade mai vei kemuni mo ni mai gunu yaqona. Keitou wawa, wawa, e cava noqu lesu mai qai se ra sega ni basika yani. Io. Au sa vaqo vei tavalequ mai na vatu ya, dua na siga au na qai gade tale mai. Au na qai gade sara i valelevu, lai sivisivi mada vei ira na gone turaga na Roko Tui Toga. Dou bula vinaka na wekaqu mai Muana. Dou bula. Dou bula vinaka tale ga mai na koro Vunisei. Vata kei na itikotiko liu, na koro turaga mai na vatu ya, Toga mai Rewa. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, rogoca mada qo. Sobu, sobu. Na, sega ba, qo na nona kerekere mai e dua na turaga. O koya a rogoca beka ga vakacaca vukuvuku se dua beka a talanoataka vei koya na italanoa ni nomu a fix-taki nomudou na, ko na marama ni togovere rakiraki mai ra qo. Au fix-taki koya sara mai Hawaii. Tukuna sara ga vei ira na itekivu na hotel cava, na cava dou lai cakava i kea, vata kei na gauna iko sa bucini kina. Mo sa fix-taki koya na loma ni hotel. Na veiwekani qo na italanoa, keirau kei neitou na marama ni toga vei rau, keirau friend, friend kaukaua sara. Keirau dau meke, keirau meke vavukita na veiyasai vuravura, so na vanua lalai, e. Ni dua na gauna keirau sa qai lako vata ena dua na soqo mai Hawaii. Keitou qai lai vakaicili Kamuela Inn. Oi, qo ko na matabeke ko na Dolce sa? Kabu ni vanua, io. A se kabu ni vanua ya. Keirau sa biubiu yani ke, keirau se friend. Sa lai rua na macawa tiko na neirau wavoki, keirau dabe vata loma ni basi. Keirau, kila sa keirau dau veitomani tu, mai ke i Hawaii. Iko sa qai vinakata tiko mo tukuna vua ni. Au sa qai veitukuna tiko vei koya ni au domoni koya, au qai rerevaka ni qai kaya koya sega, baleta gone au se lila se raica, e. Ni dau gone lila, mata loaloa, mata loaloa, mata va. Kila so na gauna dau rere sara ga. O iko leqataka tiko kevaka o na fix-taki koya. Na cava na nona isau ni taro lesu vei iko? Sa otioti ni siga na vakarau keitou biubiu, au sa qai vaqo, nikua au sa na cabe yani na nomu rumu, veitalia, qai kaya ga au sa na sotava i ke, veitalia. Au sa cabe yani na kabakaba ni nona rumu, Kamuela Inn, na room 316. Sa kaba yani na kabakaba, au sa vaqo, nikua au na tukuna vei iko. Au domoni iko, I love you, Sarah. Au sa cabe yani, au sa raici na loma ni nona laga ni katuba qo, e yani toka na balavu. Oi, sa tadola tu na A tadola tu, vakainaki toka, e. Au bili ga yani na rumu, sa qai vuki mai na buniga qo, e, iko mai cava? Au sa lako tiko yani, sa na utoqu sa va tiko ga, sa rere tiko. Sa voleka sara ga yani vei koya, au sa qai vaqo vei koya, i Sera, Sauvana. Au kerei iko, ke rawa ni daru veitau, se au domoni iko na nomu tu mai Suva me yacova mai Hawaii, ko sa via mai tukuna i Hawaii. Mo iko mo matai ni yalewa ni Viti mo fix-taki i tuba. Fix-taki Hawaii. Au via tukuna vei iko, I love you. Sa qai vuki mai na marama ni ra qo, sa qai vaqo ko vei au. Lako tani tuba, mata loaloa. Ia, rogoca na veiwekani. Lako tani tuba, mata loaloa. Na mata loaloa qo, sa tamai Debora tu na gauna qo. Io. Na marama tukuna vei au mata loaloa, sa tinai Debora tu, sa tiko e Tamale Street, Newtown. Sa dina. Io. Sega, so na gauna vaya, e? E gona na matai ni gauna au sotava kina na marama ni ra qo. Qo sa veiqaravi tu qo, a mai yadravi au tale tu i valenibula na rua na vula sa oti. Sa tinai Debora sara tu ga na gauna qo. Sera. Tamai Debora, io. I love you. I love you. The reason why I'm here in your room, yes, is just to tell you, can you be my lover forevermore? Io. Qai vuki mai o koya vei iko. Paula. Lako tani tuba, mata loaloa. Eda mai tukuna vinaka na Punjas, scan and win, exciting prizes this Diwali. Sa na cava tale ga kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, keirau nuitaka tiko ni mataka sa na yaco mai o Demesi me keitou mai le tolu ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Me yacova na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, na nomuni itokani qo Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Marau.